Bangladecór hókumotor lekaleki goijjé de héndilla Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáb tarár babote héndilla kessú hóbor loinar. Ar hás gorí héndilla Rohingya ókkolore Arkanor bútore ódor biyót zulum gorí ene héndilla thiañ foicá usúl gorédde Mog bagir torfóttu. Iín ódde hás gorí ene NUG hókumotor torfóttu héndilla elan goijjé de, Cinare hás gorí aros goijjé de, Borma military saf dibolla buli hoine elan goijjé, iínor kessú hóbor loi. Ar India ziba Jamaat Islam asé, ibar torfóttu héndilla elan goijjé de Rohingya ókkolore NRC card táki baade wafes Bormat ódde héndilla doriyat félai dedde, iínor babote héndilla elan goijjé de, iínor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar NUG hókumotor torfóttu héndilla Dhoin Korea loi ene hás gorí enar ceasefire goríbolla buli hoine military babote kucíc gorédde, iínor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí Bangladecór bútore héndilla refugee camp or mazé asé de Rohingya ókkolor modot goríbo buli hoine héndilla Japan ódde Bangladec loi mili ene tará meeting or sáte kessú faisala goijjé, iínor kessú hóbor loi enar. Sáhadre, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mora dor bái, gumala asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, bála. Aijja óilde 17 tarík, 5 Mai 2025. Mora dor bái, en hás gorí enar Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáb, Ataullah sáb óite héndilla aró kessú commander sáb beggúnore Bangladecór hókumote giriftar goijjé de kiyólla buli hoilé hás gorí Arakan Salvation Army hóde híba aziya no. Yar age héndilla military torfóttun beci deri lamba sófor loi foijjonto héndilla Rohingya koum ókkolore genocide ódde héndilla kotole am goijjé, din bodin manúic ókkole mari félaiye, ar hókottú mahárum goijjé, ar héndilla Rohingya doulotoré luksán goijjé, ar Rohingyar ziín elóm foredde student foina class iínor hálaf goijjé de iínolla buli hoine hás gorí enar din bodin ítara zulum bari zargói de hénnolla buli hoine ze uggúa Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáb nizor hókolla de, nizor right olla buli hoine Arkanor zobinor mazé héndilla military loi mukabela goríbolla buli hoine uggúa tíyai de héndilla uggúa maincóre Bangladecór hókumote giriftar goijjé de hénnolla buli hoine. Ar ehónor thaimor mazé Bangladecór hókumote kessú lekaleki gorí ene héndilla yare se hóde íba hono hában criminal noó buli hoine héndilla nizor hókolla de, nizor right olla tíyai de buli hoine Rohingyar torfóttun íba Rohingyalla uggúa kúra Rohingyar uggúa neta buli hoine héndilla ze hono uggúa zodi Rohingyar torfóttun héndilla Facebook, Twitter, Instagram ar oinno oinno social media mazé zodi onora zodi yare se hóde íba Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi hóde íba hono criminal no, íba óilde sóiyi Rohingyar hókolla de, Rohingyar right olla tíyai de uggúa manúic, hoine zodi ze hono kiya zodi lekaleki gorí ene zodi post goijjé en zodi hóde óile foroborti Bangladecór hókumotor átor mazé foron fori baade héndilla yare se só héndilla hono hában Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi só aró kessú sáñti ókkol dóra háiye de beggúnore eri dibar héndilla ekkán rasta asé buli hoine héndilla Bangladecór kessú manúic ókkole hóde héndilla iyót dahá zar. Mora dor bái, iín aró sáte tarár babote héndilla hodún maincé ki goríbo de, bálai bura hoddúr goijjé de hénnan ítara hísab sai baade hénnan Bangladecór kessú héndilla bodda bodda user ókkol ar kessú héndilla gom gom manúic ókkol, daidor ókkol tarár torfóttun héndilla mani ki lekaleki goijjé de héçe bútore yare se hóde íba mani ki bála de hénnan tará buzí fari baade ehónor thaimor mazé héndilla Rohingyar babote aró kessú tará bála notija saibolla buli hoine kucíc gorér. Te hár uggúa maincé, hár uggúa báiye, Rohingya báiye héndilla yare se Abu Ammar Jununi sáb hóde íba hono criminal no, íba óilde sóiyi nizor hókolla de, nizor right olla tíyai de buli hoine ar ze hono kiya héndilla lekí enar zodi ze hono Facebook, Twitter, Instagram ot post goijjé en zodi hóde óile foroborti hín zodi tarár government or átot asé en zodi hóde óile héndilla Arakan Salvation Army só héndilla sáñti zedún dóra háiye beggún neeli falibar ekkán héndilla rasta asé buli hoine héndilla zimmadaror torfóttun hóde héndilla iyó dahá zar. Mora dor bái, iín aró sáte hás gorí enar Bormar NUG hókumotor torfóttun héndilla din bodin military háwai hámla ókkol gorédde iínolla buli hoine ar hás gorí enar Cinar hókumotore aros goijjé de hás gorí military re saf dibolla buli hoine ar ehónor thaimor mazé military zendilla háwai hámla gorédde iínor mazé beci public ókkol, manúic ókkol mori zargói ar luksán ódde iínolla buli hoine ar din bodin zodi Cina saá de óile héndilla saf diyo de óile military manibo buli hoine héndilla NUG hókumotor torfóttu elan gorér. Aró sáte héndilla zedún oinno oinno party ókkol, háte de ze party ókkol asé, fottí ekkán negirir mazé héndilla Cinar factory ókkol, Cinar business ókkol beci beci asé de hénnolla buli hoine ar Cinaye zodi saf diye hámaka Cinar hotá manibo buli hoine héndilla NUG hókumotor torfóttun Cinar president ore héndilla aros goijjé de héndilla iyó dahá zar. Mora dor bái, iín aró sáte hás gorí ar ehónor thaimor mazé Arkanor bútore Rohingya koum ókkolore hás gorí enar héndilla ziín Mog bagiye zaga ókkolore militarir torfóttu diyanor Mog bakiri giyói de asé héndilla zaga town cóor inor mazé hás gorí enar ehónor thaimor mazé Mog bagiye Intu Sarang buli hoói nar, ekká marer ar mane ki family ziba zakka futu hoó, iba uggúa marer héndilla hoói hoói tiañ lor. Ar hás gorí enar ehón Mondur mazé, ehónor thaimor mazé Mondur mazé kessú Rohingya ókkol ek farattú ek fara za fore, zodi hoódde óile héndilla tókain za lowa foribó. Ar hás gorí enar ek town-ottú ek town-ot za fore, zodi hoódde óile tókain za lowa foribó. Ar hono hoban héndilla dure dure za fore hoile fottekkán zagar mazé tókain za estemal gora foribó buli héndilla Mog bagir torfóttu elan gorí de dehá zar. Aró sáte sáte héndilla Mondur mazé zodi héndilla ARS or party ói, tará oinno oinno hátiyar de Rohingyar party ókkol zodi héndilla tuáñra farar bútore goli ana zodi héndilla tuáñra ze sahara diya zodi hoódde óile, tuáñra ze hono kessú modot goijjá zodi hoódde óile, foroborti faratiya mari felaiyum buli hoine héndilla Mog bagir torfóttu faratiya furai di felaiyum buli hoine héndilla Mog bagir torfóttu Rohingya ókkolore din ba din dhomki ókkol dedde héndilla yó dehá zar. Ehónor thaimor mazé zin Mog bagir átor mazé cóor ókkol asé, in beggúnor mazé Mog bagiye zulum gorer, zin military átor mazé Arkanor bútore kessú cóor duiyan tinan cóor baki asé de hín military ótor biyó zulum gorí ene Rohingya koumore barer surote duni dhair torfóttun furai felaibálla kucíc gorer de héndilla yó dehá zar. Beradar bái, inor sáte sáte hás gorí ene Bangladecor hókumot loi ene héndilla hono hoban héndilla Japanor hókumot loi tará dunu dece miliyene hás gorí enar Bangladecor mazé ziba sofor goijjé de asé hás gorí enar Rohingyare só héndilla Bangladecor kessú maincóre modot goríbálla buli Japanor hókumotor torfóttu aró kessú neya bábe business ókkol goríbálla buli enar tarár torfóttu héndilla kucíc gorer de dehá zar. Ar din ba din héndilla Rohingya ókkolore Japanor hókumote tíyai ene Bangladecor fúañti tíyai ene modot gorí zaibo hoór. Ar zetodin foijjonto Arkanor mazé nizor hók loi, nizor right loi wafes zai no fare, etodin foijjonto Japanor hókumotor torfóttu modot gorí zaibo buli hoinar elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Beradar bái, inor sáte sáte hás gorí enar Indiyar kessú manúic ókkol Indiyar mazé Rohingya ókkol genocide háiye na héndilla Arkanottú Bangladec, Bangladecottú héndilla hono hoban Indiyat giyé de kessú Rohingya ókkol, taráttu zodi UNHCR or card tákenor baade ó de héndilla Indiyar Modir torfóttu, hókumotor torfóttu kessú Rohingya ókkolore ziyolottú loi zai, ar kessú neya dóri anar, kessú Bangladecot foóñsai de zulum gorí, ar kessú héndilla bul loi din ba din manúic ókkolore besahara gorí ekké dikké félai de din Allah buli hoinar. Hás gorí Indiyar ziba Jamaat Islam asé, ibar torfóttu héndilla Supreme Court ot de héndilla High Court or mazé tará aros goijjé de, ze Rohingya ókkol UNHCR card táki baade ó de tuáñra ze dorbodol gorí hodún zulum háiya koum hodúnore aró matta tuáñra ze uore zodi zulum goré na zodi hoódde óile ódor biyót zulum beci ói zaibo buli héndilla Islami Jamaat Islamor torfóttu héndilla elan gorí de dehá zar. Aró sáte sáte héndilla Indiyar mazé ehónor thaimor mazé zin ham ókkol goijjé de asé, hókumote, government e ham ókkol goijjé, iín óilde beggín hóraf ham goijjé buli héndilla Jamaat Islamor torfóttu héndilla elan gorí de dehá zar. Aró sáte sáte mumkin Indiyar mazé kessú manúic ókkol baki asé de, iínore héndilla wafes no dibálla buli hoinar, Arkanor mazé, yáto Bormar mazé, yáto Bangladecot foóñsai no dibálla buli hoinar héndilla Supreme Court ot de High Court or mazé héndilla Jamaat Islamor torfóttu ze uggúa zimmadar amin buli hoó, ibar torfóttu héndilla aros goijjé de héndilla yó dehá zar. Aró sáte sáte héndilla Rohingya ókkolore héndilla UNHCR card dóijje de, ar Arkanottú manúic zulum háiye na héndilla Indiyar mazé giyé de manúic inore wafes no dibálla buli hoinar héndilla UN or torfóttu héndilla Indiyar hókumotore aros goijjé de héndilla yó dehá zar. Beradar bái, inor sáte sáte hás gorí enar Bormar NUG hókumotor torfóttu ar uggúa SS team or torfóttu tará dunu dhai mili enar héndilla ze ekkán Dhoin Korea asé, Dhoin Korear mazé héndilla tará Dhoin Korear adalotor mazé militarir babote kes kúlibálla buli hoinar, kes fire goríbálla buli hoinar tarár torfóttu kucíc gorí de dehá zar. Ehónor thaimor mazé military fottí ekkán veto wala dece modot gorer de nolla buli hoinar, ar ASEAN dece ó bútore héndilla hono hoban Bormare modot gorer de nolla buli hoinar, hás gorí hono dháttu ruki no fare de nolla buli hoinar, NUG hókumot só mili enar ar hás gorí enar SS team or torfóttu dunu team mili enar Dhoin Korear adalotor mazé militarir babote kes ókkol fire goríbálla buli hoinar, héndilla kessú Dhoin Korear mazé héndilla SS team or manúic de ar NUG kessú manúic ókkol asé de hítara háte héndilla aros goijjé dehá zar. Ar din ba din tará héndilla joldi tú joldi héndilla Dhoin Korear adalotor mazé militarir babote héndilla kes fire goríbo buli hoinar tarár torfóttu elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Beradar bái, ena ze ar hóbor eldi dun ana fadile video ba beci beci gorí share goríba. Ar hás gorí ena zetará subscribe goródde asé, ar zetará share de comment goródde asé, beggúnore tehe dile sáte dua. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.